Özenbaşnıñ dağları, Qızları qalem qaşlıdır, Selbi boylu yaşları, Derelidir, töpelidir. Özenbaşnıñ dağları, Qızları qalem qaşlıdır, Selbi boylu yaşları. Özeniñden toyup içsem, Salqın çoqraq suvundan, Selâm saña, ey, Qırımım, Özenbaşnıñ tuzundan. Ay, Özenbaş, vay, Özenbaş, Ne güzelsiñ, Özenbaş, Anam, babam doğğan yeri, Sevimli Özenbaş. Özenbaşnıñ dağ-dağında öte edi bülbuller, Bağçalarda aça edi pek qoqulı sümbüller. Özenbaşnıñ adı güzel, yeşil dağ-bağı güzel, Barsam saña nefes alsam, köñlüm yırlamaq ister. Özeniñden toyup içsem, salqın çoqraq suvundan, Selâm saña, ey, Qırımım, Özenbaşnıñ tuzundan. Ay, Özenbaş, vay, Özenbaş, ne güzelsiñ, Özenbaş, Anam, babam doğğan yeri, sevimli Özenbaş. Hey! Hoppa! Hop! Özeniñden toyup içsem, Salqın çoqraq suvundan, Selâm saña, ey, Qırımım, Özenbaşnıñ tuzundan. Ay, Özenbaş, vay, Özenbaş, Ne güzelsiñ, Özenbaş, Anam, babam doğğan yeri, Sevimli Özenbaş. Özeniñden toyup içsem, Salqın çoqraq suvundan, Selâm saña, ey, Qırımım, Özenbaşnıñ tuzundan. Ay, Özenbaş, vay, Özenbaş, Ne güzelsiñ, Özenbaş, Anam, babam doğğan yeri, Sevimli Özenbaş, Sevimli Özenbaş, Sevimli Özenbaş. Selâm aleykum, aziz dostlar! Saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Mına biz avağa baqıp, külemiz da, qışnıñ ketip olamağanını, aslında Kiyevden öyle körüne. Avaları yel, ruzgâr suvuqlandıra, lâkin Qırımda, ğaliba, avası bugün biraz sıcaqça olacaq biznen qıyaslanğasaq, lâkin öyle degil, çünki mına Aqmescitniñ merkezi Bulutlar ile qaplandı, anda da yağmur olacağı planlaştıra Allahtan Так, ğaliba. або вже йде, або планує піти дощ. Якщо чесно, коли Amma виходиш. biraz sepeley, köresiñmi, kendi insanlar, lâkin Так. şemsiyeler ile kezmeyler, biraz sepeley bar. Aqmescitte, aziz dostlarım, eger de birisiñiz yolğa çıqacaq olsañız, şemsiyelerni alıñız, Yaltağa da alıñız şemsiyelerni, çünki anda da körgenimiz kibi, deñiz sakin degil, biraz biraz dalğalı, lâkin bulutlı kene de. Anda küneş nurlarını çıqartmağa tırışa, lâkin suvuq, ğaliba. Napevno. Şo's sögodni Krım zatâgnulo hmarami. Gurzufta da çünki öyle, bunda da deñiz pek sakin degil ve biraz bulutlı avası. Lâkin kene de Ayudağ özüniñ dülberligi ile bizlerni er daim hoşlandıra. Bu canlı şekilde web kameraları çalışmaqta şimdi, aziz dostlarım, ve canlı şekilde mına Aluştada köremiz, işte bir anda Kimse yoq, ne içün? Kimse yoqtır, lâkin anda bir video divar dep aytmaq mümkün peyda oldı. Ne rus propagandası çalışa endi da yuqlamay, yüz bermey, mına, estağfurullah, rus bayraqlarını Qırımda köresiz. Rejissörımızğa teklif etemiz, alıñız, çünki biz şimdi mında ya yıqılacaq, ya da turıp ketecekmiz. Aziz dostlar, mına. O, sonuçko. Aluştanıñ merkezini köremiz. Asılında, ne qadar yazıq ki, bizim ana Vatanımıznı şimdi er taraflama bir perdelevlernen ya da öyle mahsus işte video şeyler kösterip, insanlarnıñ aqıllarını bulatmağa isteyler, lâkin biz eminmiz ve bilemiz, qırımtatar halqnıñ aqılını bu bulaştırmaz iç bir vaqıt ve qırımtatar halqı boysunmaz, yıqılmaz ve Ana Vatanını, ümüt etem, yaqın vaqıtlarda serbestleştirir ve bu olmaycaq devletniñ bayraqları bizim toprağımızda olmaz. Devam etemiz diger yerlerge. Tak, v tsentri Aluştı, tak, це Bu же Kezlev, Yevpatoriya. bu, e, mükemmel Kezlevni köremiz. Mında avası güzel diger Так, тут, yerlerle але бачиш, qıyaslanğanda. видно, що йшов дощ, зараз, зараз сонце вже пригріває дорогу, тому калюжі вже висихають. Sudaq, mükemmel Sudaq, mında da avası suvuq, ğaliba, yalıda iç kimse yoqtır ve, Çoq dalğalı. Köresiñmi, pirsler de çökken. E. Mına, aslında, menim hatıramda üç yıl evelsi atta qırımtatarlar olsun, diger cemaat erbapları mına yerlerni dülberleştirmek içün tırışa ediler. Lâkin şimdi atta keyfler yoqmı, atta pirsler çökti biraz ğaliba. Ve deñiz de dalğalı ve atta yer deñiz ve Qırımnıñ etrafı olğan bu vaziyetni de is ete mence. Bizim studiyamızğa endi, aziz dostlarım, Skype vastası ile musafir teşrif buyurdı. Keliñiz onı selâmlayıq. Bağçasaray şeerinden Remzi ağa Asanov bizle bağlandı. Alo, selâm aleyküm. Alo, dobrogo ranku. Ve aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, nasılsıñız? Alla razı olsun. Biz de mına sizni kördik, yahşı oldıq. Remzi ağa, biz sabamıznı er daim böyle sual ile başlaymız, Vatan siz içün nedir? Vatan men içün öyle yerdir, bizim halq, bizim halqımız musulman sayılacağı olacağı kelgen künlerden sıqılacam, sıqılacam da. Ana şu musulmanca yaşamağa başlağan künler kelgende şu Vetanım sayılacaq. Öyle dep añlayım Vetanımnı. Çoq sağ oluñız. Aslında men siziñ fikirleriñizni añladım. Bu halqımız musulman olğanından ve alâ da bu künge qadar özüniñ ayatını devam etkenindendir. Mına, canıñız sıqıla dep ayttıñız da, men de aslında bu sözleriñizge, aqiqaten de bu künleri çoq canımız sıqıla. Er şeyden, yapılğan çoqusı areketlerden ve hususan Vatanımızda olğan vaziyetten. Siz bu umumiy vaziyetke nasıl qıymet kesesiñiz ve sizce bugün bizim halqımıznıñ areketleri neden ibaret olmalı? Bugün de bugün bu bizim halqımıznıñ areketi şu Musulman yoluna urunacağımız bizim. Onda men körecegim birliklik, beraberlik, şu küçlü olacağımıznı men körecegim. Yani, elbette ki, şübesiz, dinimizde, imanımızda küçtir, elimizde birliktir ve bu aqiqaten de bizlerni ayaqlarımız üzerinde tutqan şeylerden biri. Siz Vatanğa avdet yolunda milliy arekette de bulunğandırsıñız ve zaten er bir qırımtatar olğanı kibi avdet yolunda iştirak ettiñiz. O künlerinen bu künler ile qıyaslasaq, bugün bizim milliy ğayemiz neden ibaret sizce? Areketim. Milliy ğaye. Mına, eger ki avdet devrinde bizim maqsadımız Vatanğa qaytmaq kerek degen olsa, bugün sizce bizim ögümizde nasıl maqsad bar, nasıl milliy ğaye bar? Тобто, основною ідеєю... Milletimiz içün işte şu areketimizniñ olacağı, olacağı şu birleşmemizge, şu Vetanımızğa, Vetanımızda toplaşacağımız. Toplaşmamızda bir bir yerde dağılacağımız olmaycağına öyle añlayım men. Mına birlik olmaq içün sizce ne yapmalı? Çünki birlik bu çoq mına meraqlı bir şey ve birlik aslında bu nedir sizce? Bir yerlerge toplaşmaqmı ya da bir-birine destek etmekmi? Sizce bu ne? İnsan ögünde hayat keçirmesiniñ eki yolu bar. Şu yol, ya şeytan yoluna urunacam, ya Allah'ın köstergen yoluna urunacam. Allah'ın yolunda körem men birligini, topluğımnı i beraberligini körem men. Şeytan yolunda men añlay bilem, özüm fikirimce, toka dağılmaq. Bu zarar ketirgen yol. Öz istegen yoluñ alıp bara zararğa. A Allahnıñ köstergen yolunda men köre bilem özüm bahtlı olacağım. İnşallah. А чи відчуваєте ви єдність кримських татар зараз у Криму? Чи підтримують люди один одного? Як ви це бачите? İs etesiñizmi Qırımda birlikni bugün? Bugün de bugün halqımız areketinde. E, mına bugün de bugün başımızğa kelgen munasebetler, munasebetler, mına bizlerniñ arqamızdan ne qadar nemeler yapalar, üylerge kelip tergev yapmaq, şey yapmaq, şu halqımıznıñ birligine şu podderjka yapmaq, e, çette qalmamaq. Şunı nemege davet etip, halqımıznıñ podderjka yapacağına ayırılıp, ayırılıp çette qalmamağın. Yani bu mahkemelerge qatnamaq, tintüvler olsa bir şeyler yapmaq, añlayımmı, doğrumı añlayım? E, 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 e. Şu şeylerden çette qalmamaq. A qalğanımız soñ, naoborot, küç birligimiz coyla, küçsüzligimiz coyla. Soñ bizlerni ketken sayın daa da pek, daa da pek aqtaracaq. E. Yani bugün küreş yolu bu birlik ve bir-birine destektir. Mına bugün de körem, areket etkenler bar. E. Mına men böyle bir sualni bermek sizge ister edim, sizce qorqu bu nedir? Çünki bugünde-bugün anda olğan akimiyetniñ birinci maqsatlarından biri bu halqnı qorqutmaq. Lâkin Allağa şükür halqımız qorqu içinde degil de, saqıntı içerisinde dep aytsam daa doğru olur. Mına sizce bu qorqu neden ibaret ola ve ne qadar buna aldanmamaq? Mına bugünde-bugün olıp turğan şeyler, действительно, bizim başımıza kelgeni, mına bugün qorq, olarnıñ bütün etecek şeyleri bizlerni boysundırmaq özüniñ nemesine. Bütün etken mına bu şeyleri qorquzmaq halqın. Halq üyden çıqmasın, bir-birini podderjka yapmasın, bu qadar hiyanetlik yapacaqlar da. Halq da indemey oturacaq çette. Ana öyle etip, olar yutuqta olacaqlar. Eger deyin bizler tikaran areket yapmasaq, özümizniñ milletimizge i musulman yolumızğa urunacağımızğa. Men öyle añlayım. Çoq sağ oluñız ve Slidan. Ya siz qırımtatar halqqa nasıl yardımcı olasıñız, öz tecribesinden ayta bilesiñizmi? Men Qırım, a, tileycegim olarğa. E, tilekleriñiz ve özüñizniñ tecribeñizge eger de bir baqsaq, belki de siziñ omuzlarıñıznıñ artında bir tecribe ve areket yolları bardır. Belki de bugünde-bugün olarnen qullanmağa mümkün de bu duşmanğa yeñilgenini köstermemek ve atta ğalebeni qazanmaq içün. Halqımızğa bugün ne tiler ediñiz? Halqımızğa tileyim, bugünde-bugün birlik yoluna tüşmek. Halqımız musulman olaraq, musulman yoluna areketçi olmaq yolumızından, bu şeytan yolundan ayırılacağımızğa, bu şeytan yolundan o qadar zararnı körip oturamız. Allah'ın yolunda insan özüniñ bahtlı olacağını körip, bilip uyacağına areket yapacağı. Unda togı halqınıñ qutulacağı bu zulümden. İnşallah. Allah. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Remzi ağa, bugün biz ile bağlanğanıñız, çoq teren ve çoq bizlerge müim olğan sözlerni aytqanıñız içün. Alla sağlığıñıznı bersin, eyiliklerde inşallah körüşermiz. Дуже дякуємо за те, що були сьогодні разом із нами. Biz ile Bağçasaray şeerinden Remzi ağa Asanov bağlanğan edi. Onıñ ile beraberlikte böyle subetni yürsettik ve aqiqaten de bugün de bugün işğalci akimiyetniñ maqsadı bizlerni bölmek. Eger de musulman dinimizni biz devam etip, oña riayet etip yaşasaq, demek ki, vatandaşlarımıznı ve şimdi köremiz, terrorist adını, maqamını qoyalar, dep adlandıralar. Eger ki sen milliy ğaye ile areket etseñ ve Vatanıñ içün areket etip milliy ğayeni ve maqsadını kerçekleştirmege isteseñ, endi ekstremist olaraq seni adlandıralar. Lâkin olarnıñ ekisi de bizlerge, elbette ki, bizlerni boysundırmamalı, yıqıltmamalı ve bizler qırım tatarı ve musulman olğanımız kibi tek Allahtan qorqmalımız, menim tüşünceme köre, ve zaten de bugün de bugün işğalci akimiyetniñ bizlerge qarşı yapqan siyaseti, menimce, yerine ketirilmey ve çuqurğa tüşe, çünki qırımtatar halqı yıqılmay. Şu sebepten sizlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız, menim aziz, ğururlı, ürmetli ve şerefli halqım. Так, дійсно, дуже дякуємо за те, що ви не здаєтесь, за те, за те, що ви підтримуєте один одного, за те, що ви приходите на суди. І я досі пам'ятаю слова Еміля Курбедінова, який сказав: якщо ти більш-менш світська людина, ти будеш екстремістом. Якщо ти релігійна людина, ти будеш терористом. І дійсно е, зараз, е, якщо дивитися на дії, е, які роблять проти кримсько-татарського народу, це має право на життя, на мою думку. так. Разделяю, властвую degen ibare ile, elbette ki, doğru aytalar. Eger ki bir halqnı ögrenmege isteseñ, bir devletni ögrenmege isteseñ, onıñ ata sözlerine baq. Mına, rus, ruslarğa baqsaq, işte, böl ve akim, üküm sür degen böyle ata sözü bar ve aqiqaten de olar bunı yapmağa tırışalar bizge qarşı çoqusı asırlardan belli. Lâkin ne güzel ki, iç bir vaqıt maqsadına irişmegenleri kibi, bugün de irişmezler. Так, до речі, ти сказала про приказки та прислів'я. Я пропоную звернутися до нашої рубрики Аталаш Сезлер, тобто приказки кримсько-татарського народу. Будь Будь ласка. İnsan ölür, aytqan sözü qalır, тобто людина помре, а сказане ним слово залишиться. Aqiqaten de çoq müim ve teren manalı ata sözüdir. Menim tüşünceme köre, bizlerge çoq has ve endi asırlar devamında küreşnimizni köstergen bir ata sözü ve bugün de bugün aslında aqiqaten de aytılğan sözler bizim içimizni, bizim inkişafımıznı ve bizim areketlerimizni köstere. Yollanılğan bir de bir videolarğa da baqsaq, aziz dostlarım, siziñ diqqatıñızğa şimdi bizim rejissörlarımız bir videonı köstermege teklif eteler. Yaqın zamanlarda İstanbulda, aziz dostlar, çerkes milletiniñ vekilleri ve çerkes tarafını destek etken vatandaşlar rus elçiliginiñ yanına barğan ediler ki, olarnı yollamadılar rus elçiliginiñ yanına. İşte, çerkes milletini teşkil etken vatandaşlar ayta ki, Rusiye qatil, Kavkazdan ket, degen böyle marşnı teklif etkenler ve keliñiz baqayıq. Soykırım sizin, direniş bizim! Soykırım sizin, direniş bizim! Çerkesya Rus toprağı olmayacaq! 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 Çerkesya bizimdir, bizim qalacaq! Kavkasya bizimdir, bizim qalacaq! Kavkasya bizimdir, bizim qalacaq! Qatil Rusya, Çerkesyadan defol! İşğal sizin, direniş bizim! İşğal sizin, direniş bizim! İşğal sizin, direniş bizim! Qatil Rusya, Kavkasyadan defol! Qatil Rusya, Kavkasyadan defol! Qatil Rusya, Kavkasyadan defol! İşte, aziz dostlarım, İstanbul şeerinde böyle büyük tedbirler ötkerilgen edi. Anda kelgen Rusiyeniñ premyer-ministri Dmitriy Medvedev yaqın zamanları ve, işte, çerkes millet vekilleri çıqıp, Rusiyeniñ qatil olğanını ve Rusiyeden Kavkaz territoriyalarından ellerini ve ayaqlarını çekmesini talap etkenler. Hususan men anda çoq mükemmel bir şiarnı eşittim ve, menimce, bizim, bizler içün de qullanılması çoq müimdir, İşğal siziñ, tireniş bizim, yani qarşılıq bizim degen manada ve aqiqaten de böyle balaban tedbirlerni kene de keçireler, lâkin, Aytqanlarına köre, kene de Rusiyeniñ General elçiligi yanına olarnı yibermegenler, lâkin böyle büyük miqdarda toplaşqan bu Kavkaz memleketleriniñ vekilleri, hususan çerkes territoriyalarından ketmelerini talap etken insanlar özüniñ qarşılığını aynen böyle şekilde köstereler. Ve nasıl ki, bizim de toprağımız bugün de bugün işğal etildi ve bizlerde de bugün de bugün böyle qarşılıq aktsiyalarını teşkil etmege Çeşit yerlerde olsun, Türkiyede, bizlerde. Millionlarnen qırımtatarlar anda bar. Olsun Romaniyada, anda da büyük miqdarda qırımtatarlar bar. Çeşit diger devletlerde, olsun Litvaniya, olsun Bulğaristan, olsun Macaristan, Amerika Qoşma Ştatları ve da bir çoq diger devletlerde yüzlerce, onlarca qırımtatarları bar. Ve ne qadar ki biz böyle çoq tedbirlerni ötkerilsek, Qırımda da ola bile, menimce, bizim sesimizni, alnen bugünge qadar dünya eşitkeni kibi, episi insanlar da eşiter. У зв'язку з візитом прем'єр-міністра Росії Дмитрія Медведєва в Туреччині пройшов марш е, під гаслом Росія геть з Черкезії, е, в- Черкезія не стане Росією. Е, Тобто 4 тисячі людей вийшли на вулиці і їх не пропустили до генконсульства Росії у Стамбулі. Е, Із, із закликами, з лозунгами ви бачили те, що колеся у Стамбулі люди відстоюють свої права на е, власну етнічну наці- національність і не хочуть втручання на свою територію. Aslında azat etilüvini bekleyler, çünki Tak, Rusiyeniñ, elbette ki, işğali tek çeşit topraqlarğa yayınlandı ve çeşit topraqlarğa yayıldı dep aytmaq mümkün ve hususan er bir yerlerde böyle tirenişler olsa, Rusiyeni er taraflama endi yıqmağa, menimce, küçler ile imkân bar. O sebepten birlik ve beraberlik olayıq. Menimce, işğal etilgen topraqlarnıñ millet vekilleri de bugün bizlerge dost ola bile bir taraftan. Dost degil de, arqadaş dep aytmaq mümkün, çünki ğayemiz bir, işğalden qurtulmaq. Ve menimce, soñ noqtanı, noqta Qırımdan başlaması kerek ve soñ noqtanı da şarqtan diger memleketler, inşalla, qoyarlar. Biz ise devam etemiz programmamızğa. Keliñiz baqayıq, kelecek ata sözüni ne teklif ete bizge rejissörlarımız? Çerhova prıkaska. Sırtına tepkenini it de unutmay. Şübesiz, satqınlıq bu dünyada qazanılğan ve dünyada insanğa berilgen, menimce, eñ böyle alçaq ve eñ böyle insannı kederge, ğamğa attırılğan bir isimdir. Ve elbette ki, satqın isimi bazı vaqıtlarda insannıñ iç bir bunen alâqası olmağan ve atta halqnıñ bile alâqası olmağan vaqıtta, Halq keder etken vaqıtta qoyula, lâkin bazı vaqıtları satqınlıq şübesiz iç bir vaqıt unutılmay. Hususan bugünde-bugün işğal Qırımnı zapt etkenden soñra halqımız böyle temizlenmege dep aytmağa mümkün başlandı. Aramızdan satqınlar da oldı, Allağa şükür olarnıñ miqdarı çoq küçük, çoq degiller, lâkin men eminim halq özüniñ satqınlarını iç bir vaqıt unutmaz. Так, власне, Дослівний переклад цієї приказки удар в спину не забуде навіть осел. Е, Тобто людина, яка тебе зрадила, або що, е, що-небудь, що тебе зрадило, це може повторитися. Тому, роб- е, тому власне, з історії та з усього, що коїться у житті, треба робити висновки, але зберегти себе та не повторити своїх ош- своїх помилок. Будь Келечек ласка, атасözü. наступне. Eşitkeniñ yemiştir, körgeniñni ayt. Aqiqaten de bu çoq müim, aziz dostlarım. Eşitkeniñni aytmaq, körgenini aytmaq degil de, unutmaq. Sanki dersiñ, mına bir Alma olsun ya da bu şeker olsun, aşadım, unuttım ve eşitkenini de öyle eşittiñ, unuttıñ. Lâkin tek körgenini aytmağa mümkün ki, bizim közlerimiz bazı vaqıtları, elbette ki, bizlerni aldata bile, lâkin ekseri allarda öyle degil. Hususan, aynen şu sebepten, sadece birisinden eşitkenimiz içün, belki de istemegenimizden bile o şekler de meydanğa kele bile. Lâkin kene de, aziz dostlarım, müim olğan şey eşitkenini degil de, körgenini aytmaq. Отак, те, що ви не бачили, але почули від когось, може спричинити е, кілька. Кілька незручних ситуацій в вашому житті, тому, будь ласка, довіряйте лише своїм очам, тому що очі, як ск- ну, хоча інколи можуть е, обманути, але в основному очі кажуть правду. А хоча це мені здається не про дівчат, не про дівчат, тому що вони відчувають все інтуїцією, шостим почуттям, чимось ще, але вірять всьому, що їм кажуть. Тому е, наша наступна рубрика Анателія, кримсько-татарська мова. І ще раз повторимо е, для найкращого запам'я- запам'ятовування кримсько-татарських слів: очі козлер, ніс бурун, щічки янак, вуха кулак та губи дудак. İşte, aziz dostlarım, elbette ki, menimce, çoqusılarımız, yani qırımtatar teleseyircilerimiz bu sözlerni bileler, belki de hatırladılar, belki de aqıllarını tazelediler. Lâkin ukrainliler içün, menimce, çoq müim sözler insannıñ bedeni ve insannıñ yüzü ile bağlı ki, men aslında sennen tanış olğandan soñra çoqusı ukrainliler ile tanış oldım, qırımtatar tilini ögrenmege istegenleri, bazıları atta menden biraz derslerini almağa bile keleler ve bu aslında çoq güzel, ve aslında çoq güzel ve çoq ğururlanasıñ bunen. Звісно, я ж, е, як я казала вчора, коли кримські татари розмовляють українською, це просто, е, звісно, дуже приємно та е, не може залишити тебе байдужим. Тому, звісно, я сподіваюся, що і українці також намагатимуться вивчити кримсько-татарську мову, та е, ми разом пліч-опліч будемо йти протягом історії. İnşallah, ve biz ise devam etemiz bizim rubrikalarımızğa, qısqa rubrikalarğa. Aziz dostlar, endi vaqıt keldi küçük isimlerni beraberlikte muzakere etmege. Keliñiz baqayıq, bugün kimniñ künü eken? Buyurıñız. İmena. İşte, aziz dostlarım, böyle isimlerni kördik, Gülfinar ve Azat isimleri. Azat zaten bizim tilimizde qullanıla, azat etmek, azat, bu farsi tilinden alınğan söz bizlerge kelgen ve serbest manasını taşıy ki, azat, serbest bu sinonimler olaraq taqdim etile. Ve Gülfinar zaten de mantıqlı bir ceetten bu narnıñ gülü degen manasını taşıy. Menim bir dane tizem de, ablam da bar, Gülfinar adını taşığan ve Azat da bar yaqınım. O sebeplerden er keske, bu adnıñ taşıyıcılarına selâmlarnı yollaymız. Bu kün siziñ künüñiz, saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Доброго ранку, вітання вам від програми Уян Халким Уян. Е, Якщо чесно, я не знаю жодної дівчинки, яку звати Гульфінар, але мені дуже подобається е, саме значення цього імені, тобто квіток, е, квітка гранату. А Азат вільний, е, звісно, дуже сильне, на мою думку, е, значення імені, дуже важливе на сьогоднішній день. O sebepten siziñ de eger ki meraqlı bir adlarıñız olsa ve olarnıñ manalarıñ da meraqlı olsa, bizlerge yollañız, biz bizim efirlerimizde şübesiz kösterecekmiz. Endi ise siziñ diqqatıñızğa güzel bir levhanı azırlağan bizim mühbirlerimiz, bu Qırım, belli qırımtatar erbapları aqqında Remzi Burnaş siziñ diqqatıñızğa buyurıñız. До вашої уваги інформація про кримсько-татарського діяча Ремзі Бурнаш. Будь ласка. Remzi Burnaş Aqmescit rayonınıñ Tavdayır köyünde 1920-nci senesi iyünniñ on yedisinde dünyağa keldi. O, Ekinci cian cenki cebelerinde duşman ile amansız küreşti, qan berip can aldı, defalarca ağır yaralandı. Remzi Burnaş maarif saasında çalışmaqtan ğayrı, edebiy icat ile de oğraştı. Onıñ adaletli qalemi astından acayip nazm satırları doğdı. Remzi Burnaşnıñ eñ meşur şiirlerinden biri Saqavlanma, ey kaday. Edebiyatta silinmez ve iz qaldırğan şair, maarifçi Remzi Burnaş 1982 senesi Namangan vilâyetiniñ Qaqqulabad qasabasında vefat etti. Men ömrümde çeşit insanlarnı kördim, küleryüznen adam öldürgen qatillerni, başqasınıñ çekişkeninde lezet alğan alçaqlarnı, pak adamları kirlemek içün çeşit iftira mektüpleri yazğan fesatçılarnı, betine bir türlü, artından başqa türlü aytqan munafıqlarnı, pek çoq çirkin tabiatlı adamlarnı kördim. Asılında, atta olar azlar, lâkin öylelerniñ biri biñge yete. Biñde bir şöyle adam olsa, digerleri körünmey, tek o körüne. Men olarnı özümcesine uram, açıqlayım. Remzi Burnaş. Tek sevgi qala. Bir baqsañ, başında saçlarıñ qaralar, bir baqsañ, bem-beyaz qar olıp qalalar. Yavaşlay yürüşiñ, ayağıñ tala, Qartaymay göñlüñde tek sevgi qala. Başıñda yap-yañı qalpağıñ, Bir baqsañ, yıpranıp çıqa çul ulpağı. Vaqıt iç toqtamay keregin ala, Eskirmey göñülde tek sevgi qala. Vaqıt ep kemire barlıqnıñ bedenin, Sen duymay qalasıñ yıldızıñ söngenin. Meramet etmey o, keregin ala, Sönmeyip göñülde tek sevgi qala. İşte, Remzi Burnaş aqqında böyle güzel bir levhanı beraberlikte seyir ettik. Men ise sizge soñki bir haberni, aziz dostlarım, taqdim etmek ister edim. Ukrainada satqınlıq maqalesi boyunca onı cinaiy iş açılğan, şimdi antiukrain siyasetini alıp barğan ve halqını, aslında qırımtatar halqını satqan Seytumer Nimetullayevniñ biznes imperatorlığı dep aytmağa mümkün, Qırım memuriy sıñırında çalışa edi, oña qarşı cinaiy iş açılğanına baqmadan, bugünde-bugün Rusiyege ve Rusiye prezidentiniñ qolunı öpken ve Rusiyege büyük destek köstergen halqnı satqan bu Seytumer Nimetullayevniñ gostinitsasınıñ yanında onıñ logotipini Qırım teşkil olunğan Noman Çelebicihan adına batalyonınıñ içerisinde asker leri logotipni onıñ işte raatlıq hanesinden çıqartıp ukrain bayrağını asqan ekenler. Bizim rejissörlarımız sizlerge şimdi videonı köstere. Bu bu saba yapılğan böyle aktsiya, aziz dostlarım. Noman Çelebicihan adına batalyonınıñ askerleri satqın Seytumer Nimetullayevniñ işte raatlıq hanesinden logotipni çıqarıp ukrain bayrağını asqanlar ki, bu künge qadar ne içündir Ukraina devleti tarafından onıñ bu episi şeylerine konfiskatsiya degen şey yapılması yapılmay, lâkin kene de vatanperver vatandaşlar özcesine özleriniñ böyle cezalarını bereler ki, Seytumer Nimetullayevge işte satqın maqalesi boyunca cinaiy iş açılğan edi Ukrainada. Так, незважаючи на те, що Сейтумер Наматулаєв дос проти нього відкрили карну справу на території України за порушення за спробу порушення територіальної цілісності України, до сих пір в його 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 майно не підлягло конфіскації на території України. Ve bugün, işte, Noman Çelebicihan adına batalyonınıñ askerleri özcesine cezalarnı bergenler ve böyle aktsiyanı ötkergen, ürmetli dostlar. Soñki haberler aynen şundan ibaret edi. Biz ise, yazıq ki, endi Uyan halqım uyan programmasını yekünlemek mecburiyetindemiz. Endi saat sekizni 53 daqiqa keçmekte. Biz eki saat devamında sizle beraberlikte edik, meraqlı haberlerni, meraqlı levhalarnı ve musafirlernen subetlerni yürsettik. Endi sözge diger meraqlı haberlerni taqdim etmek içün Zaman informatsion programmasına, hususan Yelizaveta Tsaregradskayağa beremiz. Ğaripçıq bir şey añlamay da, Lida şimdi tercime eter. Doğru. Лізо, на жаль, час нашого ефіру добіг кінця, тому зараз ми на прощання для наших шановних та коханих телеглядачів дамо сюжет Сіятва Кити про найцікавіші та найгарніші місця на нашій планеті, а потім ми передаємо слово тобі та інформаційній службі новин Заман. Будь ласка. Bugünki seyaat vaqtımıznı Şimaliy Amerikanıñ memleketi sayılğan Kanadada keçirmege teklif etemiz. Dünyada büyükligi ile ekinci yerde turğan Kanada Atlantik, Şimaliy buzlu okeanlar ile yuvula. Memleketniñ resmiy tili, ingliz ve frenk tilleridir. Ealisi 34 milliondan ziyade insannı teşkil ete. Paytahtı, Ottava şeeri. Kanadanıñ temeli 1534 senesi frenk tedqiqatçısı Jak Kartye ile qoyula. Bundan evel yerli halqlar aynı mında Kvebek olaraq adlanğan şeerde yaşağanlar. 1867 senesinden 1982 senesine qadar Kanada mustaqil olaraq ilân etile. Unikal memleket tılsımlı çizgilerinen celp ete. Sakinler etraftaki tabiatqa muqaytlıqnen baqalar. Temizlik ve dülberlik, yarıqlıq ve saflıq müim yerde turmaqta. Çoqtan-çoq milliy bağçaları, acayip landşaftları, maden suvları, özen ve uçansuvlarınen ayretlendire. Mındaki tabiat kerçekten de şaşılacaqtır. Atta beyaz ve qonur ayuvlarnı, sığın ve yüzlerce unikal quşlarnı rast ketirmek mümkün. Kanada çeşitlidir. Ealiniñ etnik terkibi parlaqlığına baqmadan tolerantlıq duyula. Çinliler, italyanlılar, portugalliler ve ilâhre. Tamırlı halq ise öz medeniyetini, urf-adetlerini unutmamağa tırışa ve digerlerinen de paylaşa. Mühteşem etnik festivaller bu işte yardım eteler. Kanadada yaşağan insanlarnıñ dostaneligi aqqında atta lâtife ve efsaneler yazıla. Yıl-yıldan Kanadağa kelgen immigrantlarnıñ sayısı arta. Sebepler pek çoqtır, oñaytlı şaraitler, musafirçenlik, aylıqlar, imkânlar ve ilâhre. Eñ çoq ve yüksek aylıqlarnı qazanğanlar programmacı, iqtisadiyatçı ve tercimanlardır. Lâkin nesi meraqlı, mında er bir zenaatnıñ saibi özüne iş tapa bile. Fiyatlarğa köz taşlasaq, memleketteki yaşayış qıymeti regionlar ile bağlıdır. Eñ palı yaşayış Kanadanıñ şimaliy tarafında ve Alberta, Manitoba, Kvebek şeerlerinde is etile. Er bir insannıñ alına ve qazançına köre evler, tükânlar, raatlıq yerleri, bazarlarnı tapmaq mümkün. Afsus ki, Kanadanıñ kederli tarafları de bar, bu ise bedava tibbiy yardımlarınen bağlı. Aynı bedava tedaviylenmege isteseñ, yarım ya da bir yılğa qadar nevbette turmalısıñ. Para töleseñ, nevbet birden yoq ola ve keyfiyetli paalı hızmetler teklif etile. Lâkin bu al Kanadağa kelmege, onıñ inceliklerini körip raatlanmağa çalışmağa keder etmey. Raatlanmaq içün bu memleketke yol alğan turistler iç te peşman olmazlar. Ekologiya, tabiatnıñ temizligi itibarlı yerleri buña sebepçidir. Seyaat vaqıtı rubrikasını seyir ettik, aziz dostlarım. Так, дійсно, мені здається, що Канада не може нікого залишити байдужим, настільки гарні місця та досить високий розвиток країни. Наскільки знаю, вона одна з ведучих країн за ВВП на душу Men kene населення. Kanadağa isteyim. Так, Боже, Гульсум, колись ми з Sen тобою... maña bardıñmı dep soramaq kereksiñ, men de aytacam, barmadım, amma istedim. Так, дійсно, ми з Гульсум щоразу хочемо кудись поїхати. От яка рубрика в нас є, Seyaat vaqtı, от туди ми хочемо поїхати. Я сподіваюся, що колись ми дійсно кудись та й поїдемо. А зараз, Гульсум, я даю тобі слово. Biz sözni endi Yelizaveta Tsaregradskayağa beremiz. Aziz dostlar, aslında tilni ögrengen daa bir insan, bu Yelizaveta. Men oña qırımtatar tilini kün-künden bir ögrendiñmi biraz bir şey? Я здогадуюсь, я здогадуюсь, про що ти зараз говориш. Зараз Гульсум запитала, що ти ще одна людина, яка намагається вивчити кримсько-татарську мову, і запитала, що ти сьогодні вивчила. Е, я знаю слово baqmaq. Що це значить? Я не пам'ятаю. Я, Ще я, не справді, гугл, я без стараюсь, чесне слово, я обіцяю, що е, будуть успіхи. Будуть. Добре. Я Іншалла, обіцяю. Ми будемо за тобою стежити. Дуже дякую, дуже дякую. Е, За декілька хвилин будуть новини. Обов'язково дочекайтесь. Буквально декілька хвилин і випуск Заман інформаційний. Дочекайтесь. Когда у каждого государства своя версия событий.